Yabaku, kapanyawsan para ka ring kakasal. Kaya katamo la pong iyabe, karing kaya katamo panalangin ding makasadyang tanggap, king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jason Pasay, amanok nangan Barangay Sagin, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Michelle Rosal, amanok nangan Manibawog, Paralaya, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king April 10, 2026, ang maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibawog, Porac. Mr. Randy Ronquillo, amanok nangan Senyura, Porac, Pampanga, at Miss Josel Gatus, amanok nangan Senyura, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king March 22, 2026, ang maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibawog, Porac. Mr. Irvin David, amanok nangan Palat, Porac, Pampanga, at Miss Karen Adrian Ramos, amanok nangan Palat, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king August 22, 2026, ang maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibawog, Porac. Mr. Angel Lemuel Cruz, amanok nangan Pampang, Angeles City, at Miss Juniela Ira Salalak, amanok nangan Santa Cruz, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king May 6, 2026, ang maganap the Lord's Transfiguration Parish, LNS Subdivision, Santo Domingo, Angeles City. Mr. Glenn Mark Zapanta, amanok nangan De La Paz Norte, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Catherine Lay Dizon, amanok nangan Villa Emilia Subdivision, Manibawog, Paralaya, Porac, Pampanga. Makatakdang kasal king April 26, 2026, ang maganap Sacred Heart Parish, Telebastagan, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman po kay katamo ingating balong nanumang bage o pamikatago na malyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipapalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Idawon tayo po ing misang iti para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family, Dan Concepcion, Mr. and Mrs. Estelito Baluyot Jr. and family, Mr. and Mrs. Jensen Evaristo and family, Mr. and Mrs. Alvin Miklat and family, Mrs. Merlita Aladin and family, Gloria Lumanlan, Gregorio Santos Jr. and family, Mr. and Mrs. Carmelino Alven Dia, Harold Valencia and family, at Daisy Garcia and family. Para king special intention ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak at Grace Santa Ana. Para king kebaitan ng Roberto Rice Virgin at Carmen Castro. Para king complete healing ng Elena Cortez. Para king second death anniversary ng Lloyd Gabriel at 40 days ng Carlos Cortez. Iabetala naman po king kekatamong panalangin, ding kaladwa dari among Pax Lansang, among Aris de la Cruz, among Pedro Puno, among Felipe Manalang, among Pedro Jaime, among Jose Narciso, among Emedio Tuanio, among Judolfo Tantenco, among Rustico Cuevas, among Leonard Flores, among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Bonifacio, Teresita, Cristel, Honorio, Rosita, Lani, Virgilio, Irenio, Angela, Tiborcio, Digna, Godofredo, Rosalina, Ponciano, Ruben, Hilaria, Maria, Flora, Ezequiel, Labiana, Agapito, Encarnacion, Carmelita, Amado, Presencia, Jose Sr., Victoria,
Jose Jr., Katrina, Virginia, Lino, Maria, Rita, Benjamin, Eduardo, Edwin, Jose, Crislin, Ismael, Pacifico, Kathleen Joy, Francisca, Gregorio, Nila, Presentacion, Luis, Patrocinio, Agapita, Manuel II, Juanita, Segundina, Javier, at Dingmaldang Kaladwa, King Purgatorio.
King lagyo ning igpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutang Heso Kristo, ing lugod na ning Dios, at ing pamakiyagom ning banal na Espiritu manatili kay kayungan. At kaya ka anti mo rin. Kaluguran kong kapatad, bang maging marapat tamong magmasusi kareting banal na misteryos, ganakan tamo pat pilasan ng makanano tamongan kahulaga, arapanan ning Dios. Ganakan taya naman ning maragul ng lugod kaya katamo, at sisyan tala ring pinandit po tang akakalingwan tamo iti, anyaw may tamong mikakasala. Gino king danom at king espiritu, ikang lina lang pasibayo kaya kami king wangis mo gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo king espiritu mo ikang lina lang kaya kaming bayong puso, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. O Gino, king banal na espiritu, tinipon mo kami king metong mong katawan, Gino pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanangga, Amen. manalangin tamo. O Diyos sa igpami, ikaing pani, bataning sablang pakalulu at sibol ning sablang kayapan, pepakit mo kinging pamagayuno, ing pamanalangin ng pong pamaglimos, makaibiya kapaldanan, karing taong makasalanan. Tingiran mo sanang mipnong pakalulu, ing mapakumbabaming pamangilalaking kasalanan mi, ban kanita, ngining duruko milakya karing konsyensya mi, pangaintuliran mi namang mirinan alang kupas akapaldanan, pauli ning lugod mo. Itiadwan mi kaya kao Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo king kametungan ning banal na Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Pauli ning tutu nakang pakang king kawara, ding tao, sindureng susumbatan i Moises. Bakit liwal mo kepa, kaysa kening Ehipto, ngarang sinabi. Para mo mga mate kami king kawa kepi, kambe daring anak mi at ding animal asesemi. I Moises nga nang dinalong pasawop king Gino, nano indaptan ko karen taong din. E nalambat, mekat, pamukulan dana akong batu. Ing Gino nga nakang Moises, mituki kang mapilan karen makatuo ning Israel, at lumakad kayong makauna karen tao. King paglakad yu, idalame at talnan intukod apispas mo king ilog ning Nilo. Pangarasyo ka rin, maragula bato king Horeb, dasnan nyo na ako ka rin. Idaldak ketang bato ing kekang tukod, at sumibol ka rin ing danong amalyari rang inuman ding tao. Itaya ing depatanang Moises, king durungutan da ring makatwa ning Israel, in lugar a ito, inaus ding Masa at Meriba. Pauli ning panibulong-bulong da ring Israelita, at pauli ning pinyubukan de ing Gino, inyang ngarang sinabi, at yubusal tamo ing Gino o alayo. Amano ning Gino. Salamat king Diyos. Nung makiramdam kayo sana kayangin, yula kakabat kayo ding puso yu. Nung makiramdam kayo sana kayangeni, eyula kakabat kaya ding puso yu. Me kayo ken, matula tayang puryon ing Gino. Ikulyo tamo ing kapuryon, kingkuta ning kaligtasan tamo. Lumapit tamo kayo,
mipno kapasalamatan. Masaya tamong midalit, salmo kayo. Nung makiramdam kayo sana kaya ngeni, eyula kakabat kaya ding pusuyo. Malahos tamo kilo, duko tamo at siklod king arapanang. Siklod tamo king arapaning ginu, akya katamo ginawa. Uling yo, ingke katamo Diyos. At itamo ing balen, akyang papastulan. Itamo ing kawan, akyang tatayran. Nung makiramdam kayo sana kaya ngeni, eyula kakabat kaya ding pusuyo. Sana makiramdam kayo ngeni kayo. Iyo lakakabat ning puso yu. Antimo ing depatan nyo karin meriba. Antimo ing karin king desyerto. Kanitang aldo karin masa. Anong nuding pipumpunan nyo, inamunan dako at pinyubukan. Bistat man tengalanda ing kako depatan. Nung makiramdam kayo sana kaya ngeni, eyula kakabat kaya ding pusuyo. Pamamasa ni Bad king sulat ng San Pablo, king kapulungan karin Roma. Ngening mi pabanalantana, king kapamilataning kasalpantayanan, may kalapit tamo king Diyos, king kapamilatanang Yesu Kristong ginutang. King kamamilatana, ikwa tamong miras kanitang grasyang pagkabilian tamo king ulining kasalpantayanan. At king kabilyan na yan, karin tamo mitutulang manenaya, king pangarakayanan tamo, king ligaya ng Diyos. Iting pag-asa, makabigo kaya katamo. Uling Diyos, tiktok na karin puso tamo, ing kayang lugod, king kapamilatanan ng Espiritu Santong pikkaluk na kaya katamo. Kanitang kasalukuyan tamo nga lang harapat, nanuman para king sarili tamo. I Kristo, king panahuna tilduning Diyos, meteyo alang-alang karing taong makasalanan. Mayan para king ninuman, ing paisubo ya king kamatayan, agyang alang-alang, king meto nga taong banal. Bistama natin pempiyong payan, king meto nga tao. Paisubo ya king kamatayan, alang-alang king metong taong maya. Dapat di Kristo, meteya alang-alang kaya katamo. Kanitang-ita mo, makasalanan tapo. At itiyeng sarili ng kamalasan ng Diyos, king kaya kaluguran na katamong emonan. Ing amano ng Ginoo. Salamat King Diyos. Kaya
Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasang iba't king maya pabalita at pangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Jesus, mirasya king sikar, metong abalen Samaritano, malapit ketang gabo na pigkalog ng Jacob kang Jose, anak na. At rin ing talaga ng Jacob, at Jesus, king pangapagal ng miglakad, migpainaway at linuklok king lele ning talaga. Magugtong aldo kanita, ing metong nga Samaritana di natangyaban sa klong danom. Jesus nga na kaya, pakirinan mo na kong danom, bakong makainom. Dingalagad na atilo kanita king balen para saling pamangan. Ing Samaritana nga nang may kibat, nano, metong kang Hudyo, makanano kang makapanyawad inuman kanako, ngening ako, metong kong Samaritana. Ding Hudyo, king kamatutuanan, elamak kitalamitam karing Samaritano. Jesus nga nang minadba, nung balo mo ing yayalok ning Diyos, at nung nino ing sasabi kaya kang, pakirinan mo na akong danong bakong makainom, mekat ikan na mismo ing manyawad, at marahil ya pagkaluba na kang danong amabye. Ala kang timbagino nga nang may kibat ning babae, at ing talaga malalamya, no karin mo kunan ning danong mamabye. Migit kapawari king ninunuming Yakob aminye kaya kami kaniting talaga at ya mismo, pati na rin kayang anak at animal, kaya tilangan kinangwang inuman. At Jesus nga nang may kibat kaya, minuman ing minom king danumayan, kumawiyang pasibayo. Dapot ing ninumang minom king danumay biyeko, ene kumawang pasibayo kapilanman. Ing danom ay biyeko maging metong asibol kilog na, isibol na ing biye alanangga. Ginoo nga naning babay, dinan mo nako king anti kaniting danom ban kanita enako kumawong pasibayo at kapilanman enako kailangan munta at saklong danom keti. Muli ka pa mo at awsan me ing asawa mo nga ng Jesus kaya at kay bat mibalik ka keti. May kibat kayong babae nga na ala ko pong asawa. Nga na kayang Jesus, tutuin kaya kang sinabi king ika ala kang asawa, uling 5 na laring lalaking meging asawa mo, at ing pakyabayan mo ngeni, metune asawa. Katutuaning pisyag mo kanako. King panakit ko ginumetong kayo pong propeta nga naning babae, ding pipungpunan mi simbanding Diyos, king bundok kay ti, dapot ikong Hudyo sa sabyan nyo, king Jerusalem mo bukod, karinya sukat samban ing Diyos. Sinabi ng Jesus kaya, babae, paniwalan mo ko, datanging panahon na sambanyengig pa eking bundok kay ti, maginman karin Jerusalem, ikong Samaritano eye baloy sa sambanyo, ikaming Hudyo, balo miyayin kaya kaming sa samban, pablasang ing kaligtasan, manibatan karing Hudyo. Dapot datanging panahon king kamatutuanan miras na, potang ding tunes sa sambandengig pa, king espiritu ang poking katutuan. Makanyan laring talasambang burinang sambaningig pa kaya. Ing Diyos espiritu ya, at ding sasamba kaya sukat lang samba kaya king espiritu at katutuan. Ing babae nga na kaya, balo ko kinging Mesiyas itang awsandang Kristo datang ya. Panyatang na ituro na kaya kaming sablang bagi. Akong makipagsalita kaya ka, ako nakabunta nga ng Jesus kaya. Kanita na laman mismo migbalik ding alagad at kisnandang disnandeng makipagsalita king metong nga babae, dapat metong mankarela alang kinotang king babae nanong buri mo kaya, o kang Jesus, ba otpak sabyan me. Ing babae binili ning kayang bangang lula ng danom at marapal yang migbalik king balen at nga nakaring tao ka rin puntalanyet lawan ing taong sinabi ka na ko, king sablang depatan ko king milabas, yan na kaya ing Kristo? Uli ning kayang belita ring tao may magluwal laking balen at pintalan de Jesus. Samantala, ring alagad ag katandeng mga ni Jesus nga rabay mga nakayupo. Dapat nga nang may kibat karela atin kung pa mga naeyo balo. Inyaring alagad, mikukutnanan la, at tinagalang minye pamangan kaya. Dapot nga ng Jesus karela, ing pamangan kuya, piningtupad king kaburyani, tang mitubod ka na ko,
at iganap ke ingkeyang obra. Ewari atin kayong kasebyan, 4 bulan at papalot na. Ngeni sasabyan ko kaya kayo, maglingos-lingos kayo king makapadurot, albenyo ing marangle matwa na ing palutan, makasadya na gapasan. Mibabayaranan ne ing talapalot at sakan napupupul, para king bie alananga, ating menasik ang poing papalot, parehas lang miyatdanan tula. Uling mipaltutuya keti ing kasebyan, ing menasik aliwaying mupul. Tinubod na kayong mupul king palutan, aeyo pe gobran. Aliwala ring tao, may gobra kanyan, dapot ikayo ring nanabang king karelang pipagalan. Dakala ring Samaritano king balena ita, ring meniwala kang Yesus pauli ning belita ning babay, sinabi nangan kanak kuning sablang depatan ko king milabas. Inya karas da kang Yesus, inyawad da kayang manatili ya karela, at Yesus menatili yaping adwangaldo ka rin. Inya mix salita ya karela, lalo lang miracle ding meniwala kaya at ngaraking babay, ngini maniwala kami. Dapot napauli ning belita mo kaya kami. Nune pauli ning ikami mismo, dimdam miya at akilalami king tutupin, ya ing talapagligtas ning yato. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayapayabak po. Pakikrityo po rin kasiping yung mayapayabak. At pakisabi karela, hoy, gising! Potami patutod kayo makabayang ebanghelyo. Pero sumangit na ning kaba ning ebanghelyo asne pong kasanting nga paganaka at panagkat kaya katamo. Kaniti pong panahon na reti at syuta pa rin king panahon na ning Kwaresma. At kaniting bulan linubtana king panahon na ning Kaleldo. Mapali na, malisangan ng pasibayo. At kaniting panahon na ning Maleldo, yapin mo naman ing panahon na awsan tamong panahon na ning kaho. Tag-init, tag-uhaw. Aranasan nyo na po ing kinawang danom. Nano po yung pakiramdam, patsemawa kang minom? Itang kietang metong nga pipagmisan ko na po nga na, Father nga na, para bang kahit na anong pagkain ang ialok nila sa akin, ayaw kong kainin. Gusto kong uminom dahil ito lang talaga ang makakasagot sa aking uhaw. Kasanting nane po. Sigurado ko nung detang mekawa ng danom kaya kayo, patsemawa kang minom, mekad balisaka, ale? Mekad tuliro ka, mekad balamo mawawala ka king sarili. At ka makapagbalik king kaya kang sarili hanggat ka minom danom. Kape, milk tea, soft drinks, no ne? Danom. At baluyo po, in first sign na ika-dehydrated ka, yapin itang mawakang minom. At patsi may pinsinan yan, datanging panahon, akwa mo pang akamatayan, ingkekang kawa. Ing pong siyensya, pag nakanakekatamo, 60% ning kekatamong pamikakatawan may gawaya king danom. And that means that even science tells us that we are made to need water. Kailangan tamo anting tao ing danom. Emo bang makalako at mampat king kekatamong kawa? Nuni uling ikatamo, halos kapit na, lampas king kapit na, we are made of water. Pero sumangit na niti, emo po dapat ing pisikal tamong kawa yang babanten tamo. Nune mekad ing mas delikado, patse emo papansinan ing awsan mong spiritual thirst. Ing kawa na ning kekang kaladwa. Nung pong patse mawa kang minom physically, tuliro ka, balisa ka, buisit ka, patsema kanyan mo naman yung kekang ugali, patsema kanyan mo naman yung kekang disposition king bie, magreklamo, mapagbuisit, malalagwa kang papalibuntok. Those are sure signs that you are spiritually dehydrated.
At ini mahalata king kekang lupa. Lenyo ring siping yo. Lenyo ring siping yo. Aliwaya mong. Yako ganado ko pa kakainom ko panan din. Pero asno pong kasanting ding paganakaring kekatamong pamamasa na wal sumangid maning aranasan tamo ingaw santang spiritual thirst, malyari tayang ayam pat ini at patse ustuya ing panibatana ning kekatang danong mainuman etana kumawang pasibayo lalo na king kaladwa. At dula pong simbolo ring burikong lawenta mo king mebasang ebanghelyo nung no ka rin taya pinakit intune at mabyedanum ababye na ning Diyos ke katamo. Mumuna, yapin po ing Tagalog word banga or water jar. King ke katang ebanghelyo, dimdam taya na atin meto nga Samaritanang babae, kawuktuan na yaldo ng gewana, sinakluya ketang talaga. Nino pong gagamit pang jar o banga kaya kayo? Atin pa? May kadalana. Ngini, aqua flask nga ara, hydro flask nga ara, pasantingan la pa. Then pong bagay nga rin, mapabangayaman o nung nanoyamaning dukanan mong danong, yan, malagwayang sapak at malagwayang magisan. Ingpong bangang ayan simbolo ni ning biyena ning babay at itamo mo naman. Anting tao, bala mo bangata mo na malalagwang magisan at malalagwang sapak mo naman. And take note, ing bangang ayan, balbalin ya, matbut ya. Anyasat nung ken kamo mamasa, king kamong pangataw, yamong kang asahan bang ampatan, ing kang kawang minum, datanging panahon, malalagwa, agad kang kumawang pasibayo. Abalitan niyo po siguro, retang albentamo, aliking Netflix, king Senado o king Kongreso ng malilyari, itang meto nga senador nga, nag-init ako nga, kay ba't nga nanitang meto nga magaling tabalo nung attorney yapin ta? Kahit ako may pinagnasaan ako, wag nga kayong ipokrito, tayong lahat lalaki, tayong lahat tao nga, Miyekad, makanyan tamo rin. Panindigan tamo yung pagkatao tamo, yung pagkabanga tamo. Anyapin ng malilyari, bababa yung dignidad tamo at kakawa tamo tanong. Manyawad tamong appreciation karing niyay liwang bagi, pantunan tamo ing kapasnawan karing makayatong bagi. Pero ang yang nano mangyalok na ning yato keka, makayang patyan, king kekang kawa, nung miminong kamo gamit, ing balanga o ing jar ning kekang piye. Kadwa na pong modelo, kadwa na pong larawan, letter B naman, the Tagalog word, balon. Or well, talaga, anak, baluye pa nga manong talaga, medyo sikwan ming kasiping mo, medyo may tutundo yata, ayun, aliya ko kanta, baluye pa yung talaga, anak, ing talaga is a well, at baluta mo na king Biblia, ing talaga, yapin niya ing lugar daring tagpuan. Bakit? Wari niyang mumunang panahon, ala pa naman magtindang water refilling station. Wari niyang mumunang panahon, ala pa naman magtindang 7-Eleven o nung nanuman sali kang makaboting danong. Gana-gana kukwa at sasaklong danong king talaga. Anya nang malilyari, king talaga, karin la madalas, miyakit ding tao. Nung magbalik ka king Old Testament, king talaga mo naman, karining meeting place daring miyasawang, Moises, ampoy ng asawa ng Zipporah. At makanta mo naman, Rachel, ampo, Jacob, ame banggit king kekatang ebanghelyo. At ngayon king ebanghelyo tamo, miyakit la king talaga, Jesus, ampo, itang babae. Dapat ang yamang ing talaga ngayon, meeting place ya, ing talaga ngayon, simbolo niya naman ning kabilyana at estado ning babae.
Nino po kasing babaeng Samaritana, may kapilane po kanong asawa? Uy ta, patse chismis lang makanya, nas noong kagaling. Ne? Ali, yako kanta. May kalimaning asawa, metong yang tanda, na ing babaeng Samaritana, mawayang mawang lugod. At peninton neti, kareng dakal, ataw, dakal, alalaki. E wari ing talaga, ing balon, ing well, eneman paning sapakyan. Darating ing panahon, mababoya o kaya malalamya at misan, milalakoya tanong. Yan mo naman ing malilyari kareng sitwasyon taking biye. Ita mo paning sapak, ita mo paning hay, ita mo paning masaya. Daratanging pamakitagon, alalangita mo at kakawata mong bala mo itang babae. Yet we are reminded, my dear brothers and sisters, na ang yangking kawa mo ngayon, nanuya man ning balon, or ing talaga, or ing well ning biye mo, kakaluluwan, kasakitan, kapanamdaman, o manintun ka man lugod, apakikitan ning apong Ginoo, kingkekam talaga. E katatakas, e kasasalikot, at lalong eme iwasan ni nga pong Ginoo at migit me pang panintunan potang lalangiya in piye mo. Madalas kasi balata mo, tsuyay nga pong Ginoo, patse, masayata mo. But no, mas migit me sanang panamdaman makikit kay nga pong Ginoo. Migit lalo, patse lalangiya in piye mo. At katataw yan, sana eta mo mukukwa king banga, eta mo mukabot sa saklo kareng balon, nune migit king sabla, saklo tamo king bukal ng tubig na nagbibigay buhay. Nga ng Isus king babae, ibiyeko ing danong, amakapamye danong amabye, at ing minumang minumkeni, ene kumaong pasibayo. At nanong dimdam tamo ketang bandang libutad ning gospel, ing babae, likwaning kayang balanga at uling ikit na ne, at tinggap ne, ing danong, ena makakawong pasibayo. Pota pong mapagal kayo, pota pong may stress kayo, pota pong mamroblema kayo, kanino ko mo munang lalapit? King Facebook, king social media, karing kumari ang pong kumparyo, kang tulfo, ne? Sana ali, sana mo munang lalapitan tamo, yapining apong Ginoo, baning ibiyeke ka ing danong, amabye. Makanano yang maging mabiyeng danong, patye papagal na kang lulugod, e kamanin ton lugod, karing miyay liwang bagi, nune mo muna mong pantunaning apong Ginoo, banang paganakake ka, nang yang makanano tapang makasalanan ng pong kapasaway, kaluguran, nakatamong pane. Putang papagal kang mamatawad, ay katambing mag-post king Facebook, kabat siran me pa itang kapate mo, no? Nuni saklo ka, king pakalulo at pamamatawad ni nga pong Ginoo, banang paganakake ka, ang yang tiktak tamong pagkamakasalanan, ginising na kapanginingal do, banakang tinan, pamakitagong bayo. At katataw yan, patse papagal kaking kasuywan, ganakan mo nung makanano na kang binles ni nga pong Ginoo, bakang magobra, bakang mag-serve, ba mo lang luguran ting pamilya mo. At ini, maging dala na ka naman, ning pamamye danong amabye, karing aliwa. Ingpong assignment tamo kaniting katlo ng Domingo ning Kwaresma, hopefully po, sana, mga di kayo kagising yung abak. Amen? Oh, very good. At sana, mga di kayo naman, bayo kayo matutut. Amen? Di nga duwang pamamaralan na rin, pamanyak lula, king mabietanong. Pero yung assignment tamo, simula ngeningal do, saklo tamo mo naman, kautuan ayaldo. Bayo ka mangan, manahimik ka, 5 minutes, 3 minutes, at panamdaman mo at ikutang, Lord,
No karin mo ko tinagpo, karing balon ning kakungbi, king first half na ning kanakong aldo, at anyawaran mo yung grasya na Lord, sana, dinan mo king danom amabye, bako mo namang mampat king kawa, karing kapara kong tao, king kasut katuloy na pa, ning aldo. At kaniti sana, ini mamyekya katamong danom amabye, bang etanang kumaw, pasibayo. Amen. Sasalpantaya po, King Diyos ipanglubos mayupaya, linalang king banwa ang poniato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ning banal na Espiritu, mibayit kang nuwa na Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi paku king krus mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubli ang mebye, pepay tas siya banwa makalukluk wananing Diyos ipanglubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung ka rin mabye ampon menga mate. Sasalpantaya ku king banal na Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamis sa makding banal, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen. manalangin tamo king Espiritu at king katutuan, king Diyos ay patamo, ing sibol ning mabye danom, at ning sablang bie, at karing balang intensyon nga tamongan manalangin, ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipanalangin tayo, ing Santo Papa, ang ponding obispo. Matapat dalasan ng Tayrian, ding sablang tao king lunos at pakalulo ng Kristo. Magobra lasano, para king hustisyo, ang pong kapayapan, para karing sabla, nga tamang manalangin. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipanalangin tamo, ing tuknang nasa ing gero, ang po ing pati, lalo na pilatan daring bansa. Lumapit ta sana kang Jesus, karing pamikatagon, ang makapamwa na ring puso tamo. King kamwa, ang pong pamaghiganti, nga tamong manalangin. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipanalangin tamo, ing kapagnasan, lumapit king Ginoo, king mit mong kalawsan na ning pamagpalik. King pakaluluna, luminis ta sana kapilubluban, at pagsikapan, nami kasalang pasibayo, nga tamong manalangin. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipanalangin tamo, ing maging makabuklat ta puso, karing pamikatabno kang Kristo, manano na sanang ing kesyasan buntok, kaya liyan masabal ang pong pamanisip maro, luminis ngan sana kapamilataning grasya niting sakramento, nga tamong manalangin. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni, adwan tamay sarili kang kapagnasan. Isundo tamo yung pamanalangin para king kapayapan king mabilo gayato, lalong-lalo na para karing kapatad tamo matyo king Middle East. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Maluguday pa ding sablang bagay mayap manibatan la king gamat mo. Ipakit mo kaya kami ding bayong dalan papunta kaya ka at king metong at bustan mong akatab mo miya. Ing balang metong kaya kami antimong nung makananumeng akakatabno kang Kristo Jesus aginumi manggaman king alananga. Amen.
Manalangin kayo kaluguran kong kapatad, banding kaya katamong dahon, matanggap la arapaning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan sana ning Ginoo iting dawan karing gamat mo, king ikapuri ang pong ikaligaya ning lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilag ng banal a kapulungan. O Ginoo, mayaplak ka sana kareting yayampang mikeka, bani kaming sablang manalangin, para king pangapatawad ding sablaming pamikasala, mabiyasa kami naman sanang mamatawad. Karing kaparaming tao, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili ha kaya kayo, At keka antimurin, itasyula ring pusuyo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat ang pon matulit. Ito neping karapat dapat ang pong matulid, so katampong makakahos, ing puryan ang pong pasalamatan da kakapilan man, ang pong nukarin man o Ginoo, banalay pa Diyos sa malugod ang pong maganaka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pablasang kanitang minyawad yang inuman king Samaritana, karin mo rin tenam na kaya, ing kalam ning kasalpantayanan. Layo ning pepangayin tuliran, kumao king pamanyal pantaya kaya, ban king kaya mo ring milalablab aapi ning dibinong lugod na. Ulinita, makanyan kami namang pasalamat at pupuri keka, at kayagong ding anghel, babansag mi, ing kayupayan mo, at ngaming ang kakanta. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, kasan metong ning kabilugan na kabanala kapulungan, mititipon kami kaniting aldo agewa mong banal, at layon mitutula, uling gewa mo kaming bayong lelangan king anak mong sinubling mebye, ulinita ipanigapumi, itugtog ming espiritu mo, antimong ing titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanala na lahat para kaya kami, gawa na lang katawan, ang pong daya, ning ginuming Yesu Kristo. Natatandanan mi pa, kanitang binging mi pagtaksilan ya, at bayo na kusang lubinaw ning biyen na king pamaylas sampong kamatayan na, kingwaning tinape, pe pasalamata nakat pinuri, piraso ning tinape at dinwang ni ti karing disipulo na at nga na, kunan ye ti kayo man at mangan kayo kaniti, uling iting katawan ko, kami daw, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kingwaning kalis, pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, dinwang niti karing disipulo na at nga nakunan yeti ikayungan at minom kayo kaniti, uling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ang pongalanganggang tipa na mibubo para kaya kayot para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran na ring kasalanan, daptan yeti king migagana kayo kanako. Mipuring misteryo ning kasalpantayanan. Iligtas mo kami
inyangin ing gaganakan mi o mapamakalulungig pa ing kamatayan ng ponging pangasubli ng mebye, daraw mi kaya kay ting tinapining biya ting kalis ning kaligtasan. Layad ming pasalamatan kaya ka, ipepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo kaya ka. Ikamingan sanang misudusulok ing katawan ng pongdaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan mi hoy pa, ing banal a kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng leon ing papa mi, ati Florentino ang po'y pasyano ring obispo mi, ding sablang pari, diakono at religyoso, at ding sablang susuyuking banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. King pakalulo mo, idala mula at ding sablang meyango na biye, kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biya alananga, ban kambe ning Nuana Birhen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ning Nuana Apostol, kambe ng San Ignacio ning Loyola, at ding sablang banal, ami biye-biye kalugod-lugod kaya ka, king kaya kabanding panahon. Apurian ang pungak, paligayan da kasana, king kapamilatan ng Heso Kristo, anak mo. King kapamilatan na kambe ng pongkeya, kagum ning banal ay Espiritu, sablang parangalan pong ligaya kaya kao Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman, king alananga. Yan manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod kingig pa, karimanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami king sablang marokoy pa, malugod mong ipagkalog, ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at mikabiyos kami nga lang kasasakulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos ming i Heso Kristo.
Heso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik dan ding kasalanan mi, ning pansinan mo, ing kasal pantayanan ning banal kapulungan mo, layon ming pamayapan at pisan meto nga nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magaring, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo, mantabe sana kapilan man, kaya kayo man. At keka antimony. Yang pang tayo ngayon tanda ning kapayapan, king balang metong kapayapan po, kaya kayo man. With you, with you, peace be with you. Kaluguran kong kapatad, nyo i Heso Kristo ing tinapining bi, pilasan at lawan yo ing kayapan ning Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat yakyas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Siklawod tamo. Manalangin tamo. O Ginoo, ngening biriyan mo kaming tinanggap, kareting banal a misteryo at keti paman king yato. Papalyarian mo kan na kaming tanggap, king tinapening banwa, mapakumbabaming ipanigapo ka, king iting misteryong gimpanan mi. Apatutuanan mi naman sana, king pamibiyebiyemi, tiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing panagkat kaya katamo, dagdagan tamo sana, ing makipagtagmo king ngapong Ginoo, at paneta mong sasaklo, king sibol, king bukal ng tubig na nagbibigay ng buhay. Ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka, Antimuri. Ito ko ring buntok yu para king masusing bendisyon, o Ginoo, ituntun mula ring puso ring sasalpantaya kaya ka, at king ganaka mo, pagkala mo ka ring talasuyong mo iting grasya. Ngeni manatili lasana king lugod kaya ka at karing kapararang tao, at patutuanan din, ing kabilugan, ing kautusan mo, tiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo ng malugod at mayupayang Diyos, sigig pa, ating anak, ating banal ay Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ne umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos.